Ногазон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц республикӕйы районты дӕр. Знауыры районы администрацийы хъӕппӕрисӕй ауагъдӕуыд ногазон концерт. Хайад дзы райстой зындгонд хуссарирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ. Бӕрӕгбон рауад хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон. Уазал изӕрмӕ ӕнӕкӕсгӕ мадзалмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уыдон артисттимӕ иумӕ кафыдысты ӕмӕ зарыдысты. Ногазон бӕрӕгбон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызгӕй нӕ вӕййы. Афтӕ уыд Знауыры районы бӕрӕгбоны дӕр. Митын Дада раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ уый фӕстӕ рӕсугъд назбӕласы алыварс зилахар кодтой. Мадзалмӕ ӕрбацӕугӕ адӕмӕн ног азы цытӕн раарфӕ кодта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сослан. Ӕрцыдистӕм ног аз нӕм ӕрцыди, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй зӕрдӕбынӕй раарфӕ кӕнон. Хорзӕх, хорздзинадмӕ размӕ цыд. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕн сӕ цӕсгӕмттыл алыхатт дӕр уа худт, цӕмӕй сӕ зӕрдӕты алыхатт дӕр уа хъазт ӕмӕ цӕмӕй ног азы дыууын дыууиссӕдз дыууын фыццӕгӕм азы сӕ зӕрдӕты уа ӕрмӕстдӕр размӕ цыд, сӕ хъуыддӕгты, сӕ ахуыры Мӕ уӕлахиз ут иуылдӕр Знауыры фӕсивӕд, Знауыры адӕм, Знауыры районы адӕм иуылдӕр. Хорзӕхджын ут ног азы мидӕг. Уӕлахиз ут, стыр бузныг. Цин кӕнут ӕмӕ хъазут ӕмӕ размӕ цӕут ног азы мидӕг. Рӕсугъд зарджытӕ ногазон арфӕтӕ цымыдисон номыртӕй хъӕздыг уыд ногазон изӕр. Бӕрӕгбонон концерт фӕцис ногазон фейерверкӕй. Бязырты Стелла, Остъаты Зарк, Маритаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.